Ilmu panting dalam hidup. Sampai dari hayu Nabi suruah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntuiklah ilmu itu dari hayunan sampai ka liang lahat. Bukan dari hayunan. Artinyo apo? Artinyo manuntut ilmu itu ndak ado batas wakatu e doh. Iyo toh? Oh, aden lah tuo, ustad, guru-guru kini ko, tuangku-tuangku kini ko, ngenek-ngenek je pangkek anak den. Pangkek cucu den. Alah, baa kecek setan Ubilih di dalam sarugo dulu. Waden lo ka sujuik ka Nabi Adam. Patang lahia baru, patang dijadian Tuhan baru, tu kecek Tuhan, "Usjudu li Adam." Sujuik engkau kan, ayo indak ado. Alun doh lai, sia urang tu setan Ubilih. Jadi setan Ubilih ko ndak namuah randah ati e doh. Iyo doh. Jadi awak jan satek dapek dek Ubilih ko. Nan acok dapek dek Ubilih ko ibu-ibu ko. Ya, ndak acok-acok banyak. Anak e berang ka anak e, nyo sabuik jo bangkik Ubilih den ko leko je. Ah, ka ayah e lah tu ajo jan macam-macam lah. Baiko bangkik tu Ubilih wak di ajo beko je. Jadi namo Ubilih ko di induak. Ah, tambah di induak ko Ubilih e. Di induak siko nan elok-elok e ko. Jadi awak sabagai hamba Allah, sabagai umat Rasulullah, wajib manuntut ilmu dari hayuman. Mukasuik dari hayuman, baru wak lahia didukuang jo tangan diayun, mulai wak diaja ilmu. Iyo ko indak? Padohal anak tu ngenek tu, Bang. Tantu ndak ciek lah tu. Nak neneng, nak nonong, nak neneng, nak, tantu nak nonong, nak neneng tu deh tu. Baambuang-ambuang, tatotek, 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 tapu, tatotek tu tak tantu deh, Bang. Tapi anak lah diajari. Bahkan sampai anak dimasuakan mangaji, siang disuruah basikola, supayo baisi kapalo dengan ilmu, malam disuruah mangaji, supayo baisi dado dengan ilmu. Diajari tata krama kehidupan, diaja tata basopan santun, diaja berperilaku manusia yang baik, diaja punyo kalakuan nan elok, diaja sopan santun, diaja menghargai, bahkan sampai anak tadi kuliah, sampai basuami, lah tuo masih diaja juo dek urang tuo baru. Iyo apo indak? Jadi awak ko ndak ado pueh manuntut ilmu. Ado manusia yang maraso pueh manuntut ilmu, iko urang lah payah. Aden ajo den lai. Ka Makkah alah. Sumbayang tiok wakatu ndak pernah tingga. Sumbayang sunaik ndak pernah tingga. Bazakaik tiok sanisab. Puaso tarawiah ndak pernah tingga. Surau lah den bangun, musajik lah ado, ndak ado di den doh lai. Kenapa? Kito sabagai manusia ndak ada yang sempurna. Iyo toh? Kalau kito kaji lah banyak ibadah awak, lah awak bangun musajik, lah tiok sae awak wakatu, banyak nan ka mambinasokan kapado amal ibadah awak. Kok ka Makkah na awak, kok ado riya, abih ibadah awak. Iyo. Kok naiak haji na awak bacampua jo samaah, samo jo abu nan batarbangan. Awak payah, pitih abih, tapi paedahnyo ndak ado. Iyo toh? Jadi, lun tantu ibadah nan wak karajoan, amal nan panuah kito pabuek, ka Makkah satiok sabanta, musajik nan kito bangun, alah manjamin awak masuak sarugo? Alun. Iyo toh? Basabab ibadah nan kito karajoan tadi, kok nyo bacampua riya jo samaah. Jadi, a nan ka dipanggakan di awak. Tu mangko awak ndak buliah maraso pueh. Ndak buliah maraso sempurna. Ndak buliah maraso awak nan paliang hebat. Ndak buliah awak manyabuik nan paliang santiang. Karano apo? Kito sabagai manusia hamba Allah adalah manusia yang lemah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, mako kito mangaku dalam kahidupan awak masih banyak nan kurang di awak baru. Iyo, mako awak salalu baraja. Bilo awak baraja, sampai aja bilangan sudah, innalillah wa inna ilaihi, mati je awak baranti. Alah tajundu awak, alah tabujua awak, lah mandatiak-datiak, alun jo tu lai. Masih diaja jo ilmu. Japuik labai, japuik ustad, japuik tuanku, bisian, dah iyo tak? Iyo kan tarakhir apa itu? Masih dibisian, lah mandatiak siko. Japuik bisian. Adek guru diaja tu. Dikurang diri, dibaco Fatihah, baco Qul Huwallah, sampai kapado paham. Lalu tu lalu tu deh. Kok lai murah lalu urang tu dah marah, kok dah banyak-banyak. Ha. Kalau ilmu tadi ndak sampai, apo nan paliang babahayo? Jadi, indak ado. Indak ado manusia yang sempurna. Makonyo kito salalu hauih manuntuik ilmu, salalu pingin dengan ilmu, salalu sangaik mancari ilmu di mana pun ilmu yang bermanfaat dan berfaedah dalam hidup dan kehidupan awak. Sebagaimana contoh yang ambo buek tadi, kito hidup di atas permukaan bumi bagaikan kapa nan sadang balayia di tangah lauik. Kok nyo karam kapa awak di tangah lauik, pegangan ndak ado jo, awak ka bapacik. Nauzubillah. Ambo ambiak kutip di dalam Kutubah Hayam. Kecek dalam, "Wa bahrun hamiq," lautan dalam. "Wa zadun taqalil," perjalanan panjang. "Wa bahrun amiq," lautan dalam. "Wa sadidul iqab," azab itu sangaik. Mangko paralu kito mancari ilmu, ilmu yang bermanfaat, yang baguno dalam hidup dan kehidupan awak, kok bisa manyalamaikkan kito dari dunia kini sampai babilangan nanti aja, sampai bilang sudah. Di saat kito masuak ka dalam kubua, sampai nanti badiri padang mahsyar, bahkan taruih ka dalam surga Jannatun Naim, taruih kapado hadrat Allah Subhanahu. Dari ketek awak lah diajai. Tu mangko kecek urang, belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Iya. Belajar dari ketek. Kalau dari ketek awak baraja samo jo maukia di ateh batu. Maukia awak jo pahek basi di ateh paku, di ateh batu dipatokok, sakali bajejak. Iyo toh? Arti apo? Sakali kalau katiko kito ngenek, kaset awak alun baisi, masih kosong, apapun nan direkamkan ka dalam kaset awak tadi, mako itu yang akan tarekam dalam pangana awak. Tu mako dek ngenek. Sabab dek ngenek tu anak sangaik-sangaik manangkok isi pangana. Alun bapikia untuak mancari makan, alun bapikia untuak mancari karajo, alun bapikia untuak barumah tanggo, alun bapikia untuak mambali oto, alun bapikia untuak mambuek umah. A pikiannyo baru kesenangan bamain-main, kesenangan untuak makan minum, kesenangan untuak berpakaian, itu pikiran anak ketek. Nah, di saat itulah anak-anak kito, kito isi dengan ilmu, agar dari ngenek tadi tatancap di pikirannyo ilmu tadi, di saatnyo dewasa tingga manapik-i. Diaja dek guru, "Nawaitul istinja'a minal ghaiti wal baul fardan lillahi ta'ala." Awak dulu liek lah, sudah. Maso-maso dulu lah tu. Man kini ko awak lah batingga aja tu nyo lai. Dah doh baco itu lah, baco sangajo ko bodoh lah tu nyo lai. Waduh tu niat tu. Iqraru fil lisan wa tasdiqan fil qalbi, dibaco jo lidah, nawaitul istinja'a minal ghaiti wal baul fardan lillahi ta'ala. Diniati sangajo aku duduak. Bersuci najis, kan iyo tu. Ah, kadang-kadang tu lah batinggaan. Ah, itu dulu baja. Kalau sumbayang awak dek nyanek dulu baja tu. Mulai daripado nawaitu istinja, sampai salam, sampai ka doa, dibaco dulu. Syahadat dibacoan. Basasamo ngenek-ngenek awak dulu, babaco patang Kamih malam Jumaik, baraja awak baco sumbayang. Kalau kini anak-anak liek ado jo diaja nan kaitu? Ndak. Ha, anak-anak heboh di HP. Baraja kini ko labiah-labiah sajak media sosial banyak heboh kini ko. Sajak lah manusia lah sibuk dengan media sosial. Surau tingga, mangaji ndak paralu taraso dinyo nampak ai kini lai. Untuak itu awak bangkitkan raso awak, apolagi kalau kito lah baumua-umua ko. Kito lah baumua-umua ko, bapak-bapak, ibu-ibu. Kito sangaik rentan dengan masalah. Iyo toh? Apolagi kalau lah tuo-tuo, pakai ande-ande ambo ko, ko ati lah acok ibo. Iyo, tasingguang senek ibo. Awak duduak, minantu lalu, jatuah, tasapu, tatilantang. Awak lah taraso ndeh, lah raso ka mambalak dek minantu deh. Iyo dah? Hah? Acok ati ibu-ibu. Kadang anak urang wari ka bulan baiak, bulan di ateh, pulang ka kampuang awak, anak awak lai lo ndak jo pulang, sorang ibo jo ati. Padahal awak ndak tahu baa nasib amak anak awak di rantau tu. Antah iyo li bapitih, antah li makan, antah indak. Awak lah baupek. Awak lah tuo ko rentan. Arti apo? Sering ati tu acok taibo. Murah taibo ati awak. Awak mangecek, mambuntu je anak lalu, awak lu makan lai, anak mamakan paruik lai. Tu panyakik induak awak. Mako paralu ilmu. Murah tantuak awak. Amba gulai awak tantuak juo. Dak basalero ku maminjam gulai. Amba kulai, ya kulai. Lalu, entah baa nan lalu kan. Padeh gulainyo heboh juo. Ha, ndak basalero manginyam gulai, sapadeh ko manjanga gulai. Nah, tapi kalau awak bapaham, kalau awak lai bailmu, awak lai bakaji, awak lai batauhid, ndak ado masalah doh. Amba gulai, aceh awak lah mati, alhamdulillah. Mungkin lupo magiah garam. Ah, dipuji aja deh, santiang kau manggulai, eh, sadang elok amba, aja. Ndak jadi masalah, ndak? Kok padeh gulai? Deh, alhamdulillah, lah santiang bana amak, anak amak manggulai padeh, raso karangkah pun turi amak. Ah, kalau awak lai bapaham, ka ingkin awak pai. Lai awak bailimu, ka ingkin awak pai. Ndak pernah tibo upek jo puji di awak. Ndak pernah awak maraso dikucilkan, maraso dibuek ati awak taibo di anak cucu awak. Karano apo? Kito mampunyoi ilmu. Ilmu nan kito dapek tadi, iko nan mambentengi hidup awak, agar kito salamaik sampai akhir hayat awak. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi awak ko dapek ilmu ko bamanfaat awak ne. Iyo toh? Ilmu ko bamacam-macam. Sambuah macam ilmu. Iyo. Ado syariat. Banyak ilmu ko macam, eh. Sadoe paralu pakai ilmu. Mambuek gulai pakai ilmu. Iyo ndak? Kalau ndak bailmu mambuek gulai, urang diagiah urang ring Ajinomoto, awak diagiah Rinso. Lah baburiah gulai tadi tu. Iyo, baburiah, eh. Bajil malakaian baju awak pakai ilmu tu. Mamakaian jilbab awak bara ka maha jilbab, kalau ndak bailmu, ndak ado nan rancak dicaliak urang. Pakai ilmu sadoe dak? Bajalan pakai ilmu jo, malantiak bajalan ko kecek urang awak sombong. Mambungkuak dikecek urang, di apo dako mambaok anam barek taruih jo empat den gitu. Mani gadang bajalan dikecek urang awak tinggi hati. Manangkua je awak bajalan dikecehnyo awak, ndak caliak nan rami. Ha? Ndak siap bang. Ha, ndak siap awak. Jadi dunia ko banyak. Jadi sado-sado harus pakai ilmu. Makonyo Nabi manyuruah awak, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntuiklah ilmu itu mulai daripado hayuman sampai ka liang lahat. Bilo saatnyo sudah kito manuntuik ilmu, badan terbujur kaku, tangan balipek, mato batutuik, badan balambau, urang mambaco, "Inna lillahi wa inna ilaihi," baru bosan awak manuntuik ilmu. Cuman ilmu ko ado tingkek-tingkek e. Ado ilmu ko ukuran anak-anak nan baru TK. Ado ukuran lah SD. Ado lah SMA. Ado lah kuliah. Jadi babeda-beda ilmu ko. Kalau makanan anak SD, agiah makanan anak SD. Kalau makanan anak SMP, agiah SMP. Kalau nyo lah SMA, agiah SMA. Jan anak SMA diagiah makanan anak TK. Apo kasuik tu? Kalau awak lah di ateh umua, ko kalau di ateh umua awak namo ko dak? Kalau di ateh 50 umua, kalau satangah baik awak pakai namo. Dak bara lai kati tu. Kalau dibandiang jo umua Rasulullah, lah 50 awak pakai kini, bara lai tingga, cok kana. 13 lai nyo. Kok labiah pado itu tu bonus tu. Anak ka dikana, ilmu nan ka kito tuntuik, nan bisa mambaok diri awak damai. Iyo. Damai ati awak ni. Baa nan damai ko? Lapang pangana awak. Dia lapang eh, aku nan paham. Nan ka dicari lai, kalau awak lah baumua, ndak ilmu galak-galak lai. Iyo toh? Kan ado ilmu malagak dah awak lai. Awak lah pintar malagak. Ado nan ka dicari lai. Nan ka dicari apo? Baa awak dalam sumbayang kenal dengan Allah. Nan salamo ko awak tahu sabagian kan awak madok ka Kabah. Sumbayang. Iyo dak? Adok awak ka Kabatullah. Kalau awak ndak pandai manyalisian, kecek awak Kabah tu nan sambah. Hah? Kabah nan disambah dek awak? Ndak. Jadi sabuik Kabah nan awak sambah, kapia awak. La tusyrik billah, jan syirik ka Allah. Nan disambah ndak Kabah doh. Cuman baa, adok muko awak, dado awak ka Kabah. Iyo toh? Ha, ingek awak. Kok ndak tabayang takana dek awak, tasangko dek awak, baso urang madok ka Kabah tu nan disambah Kabah. Padahal nan disambah bukan Kabah. Tapi adok sambah iyo ka Kabah. Adok muko ka lapiak sumbayang. Adolah mato awak, wajah muko awak ka lapiak sumbayang, ka tampek sujuik awak. Tapi adokan hati awak kapado la ilaha. Jadi tigo sambah. Nan salamo ko tasangko dek awak sabagian, awak madok ka Kabatullah, iyo nan Kabah nan disambah dek awak. Ibu-ibu, awak ndak manambah Kabah doh, Bu. Kabah tu batu. Cuman adok sambah awak iyo ka Kabah. Adok muko ka lapiak sujuik, mato. Adok hati kapado la ilaha. Nan ka awak cari lai, baa awak madok ka Allah tu, ha. Iyo tu. Ha, ndak panjang kaji awak lai tu. Tiok awak sumbayang awak salamo ko lah mantap, usalli farda zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira, oi salasa ko awak wirid, beko sudah zuhur awak makan nyo. Allah, saelok-elok awak sudah sumbayang, nasi masak di dapua. Dalam pangana awak. Alai ndak takana 10 tahun balakang sadang sumbayang ko takana. Ha, tu beda. Nah, iyo tak? Ha? Ndak takana 10 tahun balakang sadang sumbayang tu. Usalli farda zuhri, Allah. Baralek ari tu den pai. Ibo den bagaleh, kayuang corona, ndak bisa dibagaleh, baa ka undang, ya Allah. Alah santiang sumbayang awak lah tu. Uju duka zambun kabirun kecewa limo sopi. Uju engkau nan taraso sadang sumbayang kapia. Ndak babayo itu. Abang cari, aku nan tauhid. Jadi panjang kaji awak. Kalau awak sabatua-batua ingin mancari iduik salamaik dari dunia sampai ka akhirat, mangarati awak dalam baibadah tu ampek saraik. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman picayo, kama picayo kapado Allah. Anan iman ko payah. Sangaik payah untuak mangaplikasikan dalam kahidupan awak. Ambo rentian ciek-ciek, langik jadi sia manjadian? Allah. Bumi jadi sia manjadian? Allah. Awak jadi sia manjadian? Allah. Yakin awak Allah nan manjadian? Lai nampak dek awak Allah nan manjadian tu? Ha, baa tu? Ah, kan panjang kaji tu dak? Jadi ado urang nan maraso pueh dan kana tu manuntuik-nuntuik ilmu, manga bawirik-wirik jo lai. Adolah cukuik. Ah, tu nan paliang babayo dah. Badoalah awak sabagai hamba Allah, masih banyak kekurangan kito, apolagi di dalam ilmu, untuak sampai paham kapado Allah Subhanahu. Ambo ojok-ojok ajo tibo ibu-ibu gitu. Lain apo-apo, cik, lah santiang dek kaji. Tu lah alun bungo, bu. Alun duo bungo tu lah, hawa-hawa ajo, bu. Oh, jauah itu. Itu baru iman. Sahinggo iman ko mates awak, awak sakik, awak damam, yakin awak Tuhan Allah nan badatangan. Yakin? Yo bana. Malah tu neh. Ko bobek, pai ka dukun. Mantak di ampu kaki, mancucuak di kapalo. Ah, diambiak asam, dilayang ka kunik. Ah, ndak barasak lenggang di katiak dah. Ah, kama pangana awak? Ah, ko iyo ko? Ah, raso-raso lah ado andeh batangka gai. Ndak. Pakaro ayam ndak, pakaro pinang ndak, sipadan ndak. Anak ari tu nyo mamain, tu pacah kaco si anu, kan ndak tu, ha. Ah, kan iyo je tu nyo tu. Ah, kalau urang bariman, ndak ado cialah nyo dah. Baa dek, sagalo nan tibo, sagalo nan datang, sagalo nan jadi, ndak tibo, ndak datang, ndak ado, kalau ndak dengan izin Allah. Iyo toh? La tataharakun sain illa bi iznillah. Ndak bagarak sesuatu, ndak ado suatu, ndak jadi suatu, kalau ndak dengan izin la ilaha. Tu lah jan sabaleh lagi, lanjut dulu ni. Jadi sampai ka ingkin, itu iman. Iman ko rukunnyo anam lah, Pak. Iman tu billah, tu nan partamo. Iyo. Picayo akan ado Allah. Tando Allah ado, alam jadi. Mano dikatokan alam? Langik, bulan, bintang, matoari, kabau, kambiang, sagalo macam, awak ko alam namonyo. Tando Allah ado, ado alam. Jikalau alam tidak ado, tidak ada akan Allah. Tapi alam ado, pasti ado yang manjadikan. Sia itu? Allah. Iman tu billah. Yakin awak, 100% jo pangana awak, dengan keyakinan awak, baso Allah ado. Yakin? Lai yakin? Yo bana lah kau. Atau main cimin antu awak bapajan-pajan tu boleh. Nah, dak tu? Ah, namo uruih Eda. Di sia namo Heba. Ada jo ba. Ah, umah gadang katirisan. Alah, ampia badapek undiangan. Abah batalan baliak. Anak kurang iman. Iyo tak? Ai, ai, ai. Ah, ko nan acok mausak iman awak. Acok iman awak usak, basobok jo kawan-kawan mambuntu lah lain je pangana awak, anan sakik ati sanu keren. Kadang nyo sadang mambuntu tu tah dek bisua gai. Antah ado masalah gai nyo rumah, awak lah lain je tanggapan awak, lah lain je prasangka awak, lain je pangana awak, salah iman awak. Lah, kini kurang abih iman urang banyak kini. Lah iyo tu. Anan diabihan urang takuik dek korona. Lah, ado awak di Lohong ko dapek dek korona? Ado? Dak ado dah. Ha, baa ko takuik awak ka surau, eh? Batutuik surau kan? Tarawih kan? Eh, corona. Bagalek corona. Memang corona ko ka surau ko pai? Itu. Kalau aturan pemerintah, ya oke-oke aja. Tapi awak jan lamah iman. Kini urang ndak takuik dek corona lai. Raso diantui dek corona tadi. Iyo tak? Anu doh, raso takuik. Berarti kalau takuik awak kan, takuik ka setan lari ka pandan. Takuik ka corona lari dari Allah. Nyo baa ni, takuik ka panyakik, lari kapado urang yang manciptakan panyakik tadi tu. Kalau takuik ka badia, jan lari ka ujuang badia. Kama lari? Lari ka pangka badia. Kok lari ka ujuang badia, ba, malatuih badia awak kanai. Iyo apo indak? Ah, ko nan mambuek iman urang tangga kini namonyo. Banyak iman urang nan tangga, banyak iman urang nan lari dek corona. Badunsanak tibo dunsanak, eh, corona, corona. Ha. Weh, awak. Lah ibo ati urang marantau ko, banyak caliak di media sosial urang marantau ko. Dulu samaso sabalun corona ado, baharap sagalo dunsanak pulang ka kampuang, dah iyo tak? Kini ko tibo corona, batagah anak jo minantu pulang ka kampuang. Tibo di rumah takuik lo tu lah itu. Bakarantina, taruihlah itu aturan pamarintah, tapi awak jangan terlalu takuik kapado sagalo yang belum pasti kito nampak dan kito caliak. Hanyo sakadar isu. Iyo toh? Ha? Ha, karano mancaliak awak ka layar TV, ndak mancaliak ka Al-Quran. Batua panyakik tu ado, tapi ingek, babarih, bapahek, barakuak, batabang, janjian pasti batapeh. Ndak ka awak mereh, ndak ka tibo-tibo ka awak tu lo. Lai yakin awak tu? Cubo awak kalau mamerek ciek-ciek. Namo awak lah tatulih di daun tobi. Ibu Anti, cek tibo rekek, ndak dapek milak tu dah. Mati je dek tu je tu. Ndak talok dek suami pakai badia tantara gitu lo. Ndak bisa desak. Tuanku Sidi, cek, ndak bisa lagi tu tu. Lu merek awak tu. Tapi ndak aja bapantang bati. La tataharakun syai'in illa biiznillah. Ndak bagarak suatu, ndak jadi suatu, ndak ado suatu kalau ndak dengan izin Allah. Atu nan iman. Ah, kalau iman ko banyak ujiannyo. Samakin tinggi tingkat keimanan awak, samakin tinggi ujian-ujian nan tibo di awak. Iyo toh? Karano apo? Rumput tidak akan bergoyang ditiup angin, karano rumput ndak pernah tinggi, dan rumput tidak akan ado pernah tinggi. Tetap rumpuik dipijak dek urang. Iyo apo indak? Tapi kayu pohon gadang akan diterpa angin yang kencang. Semakin tinggi kayu, semakin kuaik terpaan angin. Karano apo? Kayu ndak pernah puncak kayu akan dipijak oleh orang. Artinyo apo? Semakin tinggi iman awak, semakin kuaik taraf ujian nan datang ka dakek awak. Kalau awak lai luluih dalam manampuah ujian, mako salamaik awak di dunia sampai ka akhirat. Kalau ndak luluih doh manampuah ujian, karamlah kapa awak di tangah lautan yang amat dalam. Jua kito adoan, ajo iman tadi. Iman makna picayo. Iyo. Picayo awak akan sagalo nan tibo ka dakek awak, ndak tibo, ndak datang kalau ndak dengan izin la ilaha. Padi ditanam lah tabik, lah bapauik ketek, lah bapauik gadang, abih dek manci. Iyo Tuhan Allah punyo kandak tu. Iyo bana. Iyo bana tu. Ndak dek suami awak pakak tu dah. Tu kadang-kadang ndak padi abih dimanci, disabuik dek ayah Nabi, padi dimanci awak pakak ka sawah tu yo. Ba urang ka sawah tu ancak je padi urang. Taka di awak, taka itu. Ha. Murah macam pulai pakak ni. Pulang ayah anak mangaleh latiah, ba latiah je jo ko. Pahamilah dalam kahidupan awak, bahaso nan sagalo tarjadi, nan ado, nan datang dakek awak, ndak tibo, ndak datang, ndak ado, kalau ndak dengan izin la ilaha. Apo disabuik? Ndak dapek sakaladak padi, sakaladak birah nan babuku, dibalah-balah dalam parau. Ndak dapek karandak ati, karandak Allah nan balaku, sudah suratan sajak dahulu. Ka bukan di padang balah batu, padang nan duo pado tangan, di tangan padang kaduonyo. Jangan dipandang ulah dan laku, pandanglah lelo piya Tuhan, ndak salamaik diri salamuik. Sagalo nan basobok dalam kahidupan awak, ndak datang, ndak tibo, ndak ado, kalau ndak dengan izin Allah Subhanahu. Ah, tu nan mantap bunyian. Bunyian tu. Satitiak jadian lauik, sakapa jadian bumi. Kok tibo bansaik, bansaik karano Allah. Iyo tak? Kok dimancik padi, pandang dari Allah. Kok kurang buah karambia, jan kecekan karambia tu dek patuih sagalo macam, gai. Kecekan bakso itu, Allah yang mangurangan. Jan batangka awak samo awak. Kok ndak batangka awak tiok sabanta. Ya, anak e kok dek korona di rumah je. Ado gai-gai tiok sabanta. Rumah ka rumah je, jo. Tu ka manga awak lai? Ka manjadi upah urang, ado nan upah. Kalau ka manggaleh kadai banyak batutuik. Ka maojek urang ndak buliah naiak bojek. Ka manga awak? Tu biaso rumah je lai. Ah, nan bangih ka ayah anak. Rumah ka rumah ajo, bakiro lah kingkin bakarajo. Ah, sudah ayah anak, ko suruah bakarajo, pai ka suruah tingga, basagai. Ah, banyak urang basagai sabab korona. Iyo, banyak urang basagai. Di Jawa banyak perceraian, biaso 100 sabulan, kini 350 sabulan. Dek korona. Sabab urang pulai dak ado karajo. Mending awak siko. Kalau awak di kampuang ko ndak ado bakapiang, awak salah kapiang dunsanak bisa. Gadai karambia lu bisa. Tabang pisang gai, lun tuo gai tabang je lah. Kalau paralu minta dulu pisang-pisang baru babungo, baru minta pitih ka toke pisang. Tapi kalau di Jawa, karambia urang. Yo ndak? Ha? Rumah dikontrak, bareh ka dibali, aia ka dibali, ha? Nyamuak je ka dibali, tampek ka WC babayia. Kalau di kampuang ko, sasa-basasa, dak ado urang caliak limbo di dalam limbo, nyonggohan salasai je. Mewah awak di kampuang. Dak ado bareh, bisa salang bareh dunsanak, eh? Ha? Salang bareh lo. Ya, salang, salang kamai. Bisuak bilo salang kamai celeng. Nan sabulan tu manyalang jo sakalian kampuang ko. Bisa aja, Bu. Ko di Jawa, ka sia urang nyalang. Urang bakato urang, den bakato den, nan urang bakato awak. Bakato awak, makan, makan lah, minum, minum, mati, mati lah. Ah, jadi awak mamandang sagalo nan terjadi, nan tasuo dalam kahidupan awak, ndak tibo, ndak datang kalau ndak dengan izin la ilaha. Aku nan iman, oh kini dek korona urang, bansaik awak buru, payah ekonomi, yo kito adoi basamo. Nan pokok baiyo-iyo jo pulai awak. Tapi tetap jo bausaho. Ah, ni ndak buliah awak pasrah, antah ko ka iduik, iduik, mati, mati lah. Tu lalok je dong, ah, mati deh. Ah, tapi bausaho lah. Ndak ado bagai salang dia dulu, gadaian dia pun ndak bisa. Iyo tu. Ah, tapi di awak kalau sampai dah takah itu. Alun ado siko, di awak masih banyak, labiah-labiah ibu-ibu awak ko cadiak-cadiak. Daging kepiang dayah anak dibaliannyo kameh, diandoknyo meh tadi tu. Alhamdulillah, ya. Ah, kalau di kampuang urang banyak urang nan manjua ameh. Di kampuang awak alun sampai ka ingkin mano. Dia tu, rahmat masih banyak di kampuang awak. Baa tu, urang masih dakek kapado Allah Subhanahu. Ah, yakinlah dengan iman, baso sagalo nan basuo, sagalo nan terjadi, ndak tibo, ndak ado, kalau ndak dengan izin la ilaha, tu baru iman. Iman ko pasalahan kuaik tesannyo. Sado je iman. Talantuak kaki, talantuang. Ah, kecewa. Iyo lah itu baco. Iyo bana lah itu dah baco. Eh, hei. Kadang tantuak kaki pantiang malin balaki kabau. Ah, kalau urang bariman ka ma lai, eh? Astagfirullah. Lah talantuang kaki awak, minta jo ampun ka Tuhan. Mungkin awak lupo di saat bajalan, sahinggo talantuang kaki awak. Iyo tak? Eh, kalau kalantuang kaki dia tahu apa dah mah. Sia matang kayu ko? Urang lah dicagan, eh. Lah jaleh awak nan salah, lupo diri. Talantuang kaki awak, baa mangko talantuang? Barati awak lupo jo diri. Iyo toh? Lupo diri, lupo Allah. Mangko awak ingek baliak, astagfirullah. Ah, ingkin. Tu nan iman. Ah, kalau urang ndak baiman, ndak ado tu. Talantuang kaki urang ni cagannyo. Ha. Padi abih dimancik nyo bacakak jo pulai. Arah ko na jo malok-lalok, eh, rumah padi urang rancak, padi awak abih dimancik, urang nak bakirok je lah jo. Sudah lah, ayah anak je dikameh lu, unjuaknyo pai lah. Alah, bosan kau jadian kau, cek. Ah, kasudahnyo tu, maluluang-luluang lah baliak. Ya, ya, cek. Jadi awak ndak buliah. Ah, ko tesan iman. Ah, jo nan tarjadi, kok sangenek jo sangenek, eh. Iyo toh? Kok susah ekonomi jo susah kito adoki basamo. Nan pokok dalam paham awak, bah, sagalo nan tibo, sagalo nan datang, la tataharakun sain illa biiznillah. Ndak bagarak suatu, ndak jadi suatu, ndak tibo suatu, kalau ndak dengan izin la ilaha. Sabo sagalo nan tajadi nan kini ko ndak tampek di awak, Bapak. Iyo dak? Lah dahulu dalam ilmu Allah. Masya Allahu kana, man lam yasya wa lam yakun, wala haula wala quwata illa billahil azim. Nan dikahandak Allah pasti ado, nan indak dikahandak Allah tidak akan ado. Sagalo dayo dan kekuatan, apo jo nan tarjadi, ndak tibo, ndak datang, kalau ndak dengan izin la ilaha. Ah, bangkuah ka dado. Ah, mambuek iman tadi baa tu, ah? Ah, ko nan tauhid. Jadi dalam hidup, iman, tauhid. Iman, Islam. Dengan iman, wak dirikan sumbayang. Iyo toh? Wak bao diri wak sujud di hadapan Allah. Awak bao diri awak tawakal kapado Allah. Awak bao diri awak zikir kapado Allah. Awak bao diri awak mandekatkan diri kapado Allah. Awak bao diri awak puji kapado Allah. Awak bao istighfar kapado Allah. Agar apo? Agar dalam iman awak tadi, lakek raso Islam. Kalau lakek raso Islam di awak, bah, banyak lo kaji tu. Kalau yang layang lua tu, Islam tu tigo lo nan ka dikaji. Nan partamo, salamatal qauli. Salamaik kato awak nan kalua. Ha, panjang lo kaji tu. Bilo ka pueh awak mangaji? Kecek awak nan kalua ko, kalau iyo urang Islam, awak jago. Ha, ndak tu ah. Padiah tu dak? Lah baliak. Kecek awak urang Islam, ko iyo ingin wak salamaik, jago kecek kalua. Jan tasingguang urang, parasaan urang di awak. Jan tasakiti ah. Ha, kan banyak sudahnyo tu ah. Baru tadi iman sangenek lo bojuan. Kini tibo di Islam. Ndak ado kecek ko, banyak urang tasingguang ni ka. Banyak urang tasingguang di kecek. Padahal mati wak maelok-elokan, makan lah niang. Tu mah batambuah lah. Ah, tu kalau supadeh gai, tu kalau, tambah lah. Oh, nyo ngecek juo lai. Kecek ko wakok nak den sadoe ko sabuik. Ah, urang mangecek baliak elok. Ah. Tu kambo lo pado aja. Yo, siko nak do, siko santiang. Ah, kalau ayo bana Islam, salamatal qauli. Tolong salamaik kato-kato awak, lidah awak nan kalua, jan sampai taguntiang ati urang di awak. Basabab marpati batalua ijau, jatuah ka lantai pacah balah, luko hati bukan dek pisau, tapi karano getaran ujang lidah. Iyo? Lidah memang taba, tapi labiah tajam pado padang. Dek lidah awak bisa taikek tali persaudaraan. Dek lidah awak bisa bacarai urang jo laki. Nah, jago lidah. Salamatil qauli. Jago lidah katiko awak mangecek. Salamaikan kato-kato awak tadi. Caliak kiri kanan. Kalau ka mangecek, mangango dulu. Cek urang tuo dulu kayo ah sudah. Ah, kalau urang kini ndak ado mangango. Ndak arah itu. Mangango mukasuik, pikia-pikia palito ati. Nanang-nanang saibu aka. Kalau ka mangecek awak, caliak kiri kanan dulu. Ado ndak urang tantuak? Ado ndak urang tasingguang dek awak? Kalau ndak, ancak no. Ah, siko ndak ado. Ndak ado, siko satiok ajo di kampuang ambo. Nah, ha. Kau nak elok-elok, sadiah kau nyo, kau nak masuak sarugo je kau nyo kalau ndak masuak. Ambo jamin awak sado nan hadir dalam surau ko masuak sarugo sado e. Kalau ndak badoso. Oh iyo, kalau badoso ndak talok ambo doh. Doso ambo je tajamin ambo doh lai. Ah, jago lidah awak. Bialah awak marandah salangkah. Iyo tu. Oh, kadang-kadang ndak kecek ko manyingguang, tasingguang lah, ayah anak e tasingguang, amak e tasingguang, minantu e tasingguang, cucu tasingguang, urang banyak tasingguang, lah mangecek mako ka tasiuik ati urang deh. Ah, la ilaha illallah. Aku ndak salamatil qauli tu. Nyo baa ne, salamatil qauli. Salamaik lidah awak, kecek-kecek awak nan kalua, jan tasingguang tagores ati urang deh. Lai bisa gati tu? Oi, lai bisa tu? Induak-induak ko kalau ka masuak sarugo, nyo paliang acok. Nyo paliang kancang nanti. Inyo paliang disadioan tampek di sarugo. Tapi masuak narako inyo nan ka mamanuahan. Baa sabab, kalau rajin ka surau induak-induak, sabanyak ko induak sadonyo. Ndak, memang khusus ibu-ibu. Yo ndak? Kalau ka surau mambaok minuman, sia mambaok? Induak. Nan rajin baralek, sia? Induak. Nan rajin mampakecekan sia urang, sia? Kan induak, yo ndak? Nan macok malawan ka suami, sia? Induak. Nan acok mintak carai ka suami, sia? Alah, pi ambo ibadah awak sado itu mah tu. Alun ado nan uni ambo tu, buah ado urang nan aha tu, ha. Jadi awak mah, ibu-ibu ko sangaik santun, sangaik hebat, datang ka surau rajin, baibadah rajin, sagalonyo rajin, baibadah padiah, balagak padiah, mangecek padiah, bagunjiang padiah. Alai. Mah, sadonyo padiah deh. Jadi, kalau lai nan ka elok padiah ndak baa, tapi kalau nan untuak jahek, jaleh ko dapek neh. Iyo toh? Mako kito jagolah lidah dan kato-kato awak. Bak kecek urang, bialah ati awak tagaluguik, asakan ati urang jan tagalundang di awak. Tia bana bah, randahanlah kecek awak kalau mangecek samo urang. Konon tinggi panjang. Awak jikau yah jilbab awak ko 88 ribu, ciek. Jilbab urang 35 je. Ado tasingguang ado awak tu. Ah, kalau bagalang, bacincin, acok takusuak kapalo. Ah, acok awai kapalo. Pun nak nampak galang ado urang. Kalau pakai upiah ameh, pakai jilbab, basingkok ado acok-acok. Angek-angek, urang lah pakai AC, angek-angek je mulai. Sabab bana nampak ameh, anu mah ko kalua ameh, upiah ameh. Hah? Kalau urang pakai acok kuncang-kuncang. Ah, ya, acok. Acok mawai tonggak, mawai dindiang, kateh panjang di tangan kan. Jadi marusak. Ndak iyo kan tu? Tu namonyo. Ah, bapanggaan, manyingguang urang, manyingguang parasaan urang, sado aja. Tarompa manyingguang urang tu buliah. Rancak tarompa naiak taruih kaki e. Maha ko kinan dari anu ko, di Cibuduyuik babali ko. Mangana sabuik nan e. Tasingguang urang di awak. Kadang-kadang urang ndak ado di urang tu. Iyo toh? Urang kadang-kadang beko ka mamakai barang maha, nan murah je ndak dapek. Ah, di awak basabuik, ndak taibo ati urang di awak. Ah, rendahkan lidah kato-kato awak kalua. Bialah awak marandah di adapan manusia. Marendah bukan rendah diri. Nyo rendah diri jo marendah balain. Kalau marendah awak di adapan Allah, pahalo dapek di awak, amal ibadah awak tulus kito karajokan. Kalau awak marendah diri, ujuang-ujuangnyo apo kok? Muluik manih, kucindam lamak. Iyo toh? Julua jalai, asah lai ka mandapek. Asa tanduak lai ka makan, asa panguih lai ka makan, bia tanduak taoso. Oh, ndak dapek ka disabuik, bawa pulang dek. Ai, pulang Jakarta ko piak. Iyo ndeh, rancak baju ko lai, ya. Ah, kecek e ndak ka dapek dek paguno, dek ndeh ko nanti wak ka pai, wak agiah. Nah, tu je kecek e ndak. Oh, makan urang. Oh, julua jalai ko mah urang tu. Cubo urang bansaik. Caliak je alam. Ah, iko nan babahayo. Jadi, salamaik-an kato-kato awak nan mangecek tadi, agar kato-kato awak tadi bisa melena perasaan urang yang kurang sedap, kurang damai, sehingga dengan kato-kato awak tadi, damai hati dan perasaan urang. Tu disabuik salamatal qauli. Iyo toh? Ha. Sudah itu, salamatil fi'li. Elok sagalo karajo awak. Karajo awak, perbuatan awak tadi jan sampai manggaduah ka urang. Kalau lah jaleh urang lalu di muko rumah, dek sakik ati urang lalu di paga, eh. Tanam pisang ado tu, ah. Ditanam pisang, diacaknyo pacang kaco, lah tabuak panonda urang lalu di muko rumah, eh. Siko ndak ado tu doh, nah, ah, tu, ah. Padahal jalan ditampuah dek urang tu jalan ka sarugo tu, mah. Iyo dah. Diagiah urang lalu di muko rumah awak, di usuak rumah, sarugo tantang untuak awak. Ah, kok ndak, acok nah lalu muko rumah dia manggagah-gagah, gatak-gatak, rumah mangalo ka gatak-gatak. Ado di kampuang ambo lah tu. Nah, nah, nah. Ado, ndak ado, siko ado, satiok lah sudah macam. Ah, jago tu, perbuatan awak tadi. Sawah urang lah payah maisi aia, urang dibali urang masin, dipakok urang aia, agar sawah panuah nyo ka batanam. Inyo ka sawah je nan pandai, mamakok aia ndak namuah, bausaho ndak namuah, aia urang panuah, bisuak urang ka batanam, aia kosong, apo kini tamalam ditabuak pamatang sawah urang supayo ndak masuak aia urang ka sawah. Alah lah urang eh koyo. Dicucuak pamatang sawah urang jo sulo. Pamatang ndak runtuah, tapi aia abih, kama ko lah lalu eh. Alo urang eh perbuatan. La ilaha illallah. Urang mananam karambia, ado tadi siram jo minyak tanah. Ado urang siko tu dah. Kampuang ambo, ha, tu ah. Lah jaleh karambia ko guno untuak hiasan urang nyo, lun tantu nan ka babuah nyo, lun tantu lo ka dapek dek awak nyo. Karambia ko kalau karambia gadang tu ditanam, 10 tahun ka babuah, ko karambia puyuah, 5 tahun, 4 tahun ka babuah. Ado siram jo minyak tanah. Lah mati karambia urang. Alo lah urang ai ko yo. Ah, salamaik karajo awak ko ni, dapek pujian di urang. Iyo toh? Tampak di awak rantiang duri di tangah jalan awak lalu, atau palapah kambia mamulintang awak lalu di anjaan. Urang ka lalu sudah awak, ndeh, salamaik lah ndeh ko baa. Sahinggo mamulintang palapah kambia dicampakannyo. Dek dua urang tu dapek jo palo dah. Iyo toh? Salamaik karajo awak. Kok ado kuciang makan lauak di rumah awak, lauak sudah dipasiang dimakan dek kuciang, arak je lah elok-elok. Mah kuciang tu nyo ndak baka mah. Ndak pandai ka sawah ka ladang, ka iyo ndak? Aku ndak diambiak kuciang tadi, diambiak tarason pinggua kuciang tadi. Lah soh-soh tarason kuciang. Dek kuciang ikua kanai tarason, dio osonyo ka ateh kasua. Tapajuik jo ka sudah kasua, bangih jo ka kuciang tadi. La ilaha illallah Tuhan. Mangalah niayo bana. Manga kuciang kati lai. Nyo kuciang ko aka ndak doh. Nyo ndak buliah dipampiang kuciang jo lauak. Ati salamo ko itu tadanga doh, ndak? Ado awak pasiang lauak bacayah-cayahan, manga lauak kapalo awak cayahan dimakan dek kuciang awak. Iyo nak buek kuciang ko, baa nak kecek awak, awak je ka ingek no. Namonyo kuciang mah. Iyo, ado urang tu. Dimakan e samba e di kuciang, dikaja e kuciang tu, diagiah e tarason. Mangeong-ngeong kuciang tu kalebuik atah. Naiak kuciang ka ateh kasua, dioso-oso tapaja jo ciriak. Tambah heboh e nagari. Bu, bu. Anjiang tu kan haram tu dak? Iyo kan? Ndak buliah dianiayo awak kayak tu. Sabab itu makhluk Allah. Maraso sakik jo sanang, iyo apo indak? Apo sabagian dak? Sadang mangadang nasi, maogok ka panjang, soh je. Aia angek, aia nasi angek tu ka kapalo anjiang tu. Keang, keang, keang. Ah, kecek, ancak lo lagu. Kecek anjiang balagu pulo. La ilaha illallah. Ah, salamaik karajo awak tadi. Jan sampai mambuek yang indak diredai Allah. Sekalipun sesama manusia, walaupun sesama binatang. Karano itu samo maraki, maraso sakik jo sanang. Karano maraso makhluk Allah Subhanahu. Ah, ambo capek ciek lai, karano wakatu 5 minik lai. Nan kaampek, salamati kalbi, salamaik hati awak. Ah, salamaik ati awak, tolong paelok ati awak samo awak, iyo toh? Sakalipun urang tu manjahati awak, awak jan jahek ka urang. Sabab apa? Yang jahat jangan dibalas dengan jahat. Yang jahat balas dengan kebaikan. Doakan urang itu agar sadar, neh. Iyo toh? Kok dijahetan urang awak, "Ya Allah, ya Tuhan, bukakanlah pintu ati si anu baa, sadarkan inyo agar babuek baiak, agar inyo tobaik ka Allah." Jan sumpah, "Ya Allah, ya Tuhan, ditembak patuihlah si anu tu baa." Tu ndak buliah. Salamaikan hati awak, berprasangka baik, sasamo manusia bersangka baik, sesama makhluk Allah, karano kito samo diciptakan oleh Allah, mampunyai raso sagalo raso, raso tasingguang, raso panganai indak elok. Damaikanlah hati awak tadi untuak zikirullah dan murakabah, dengan mangingek kapado Allah, agar kito tahu bahaso Allah yang menciptakan alam, Allah yang menciptakan langik dan bumi, Allah yang menciptakan sagalo makhluk, Allah yang menciptakan awak. Dan jaleh bah, Tuhan sadoe. Ah, baa awak jo Tuhan tadi, salamaikan ati awak jo nyo. Sahinggo awak tagak di lapiak sumbayang, usalli farda zuhri, arba'a rakaatin ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar kecek awak, lidah manyabuik Allahu Akbar. Hati salamati kauli dengan mangana bahaso satu nan sabana doh, la ilaha, ah, baa mambuek tu nan jo kaji. Sia awak, sia Tuhan. Baa awak, baa Tuhan. Tagak di lapiak sumbayang, sia nan disambah, ai si pasambahan, baa sambah manyambah. Jaleh kaji ne. Ah, kalau indak doh, amal ibadah nan kito buek tadi, nanti di akhirat diagiahan ka awak sado. 10 karuang amal ibadah awak diangkek diagiahan ka awak. Ari angek padang mahsyar jauah awak bajalan sorang. 10 karuang dijinjiang ka 10 karuang. Ko amal sumbayang, ko amal puaso, ko amal bazakaik, ko amal babuek baiak, ko amal sagalo macam. Juo tu diagiah 10 karuang. Ko amal riya, ko amal samaah, ko amal kajahatan, ko amal paduto, ko amal palawan ajo induak, ko amal maninggakan sumbayang, ko perbuatan nan salah. Ah, 20 karuang nanti dijinjiang dek awak di padang mahsyar. Sendiang tekiang awak tibo di titisan siratal mustaqim, tantu babeda baiak jo buruak. Untuak itu, sabalun itu datang, ah, baa ne, agar ibadah nan kito pabuek tadi ditarimo di sisi Allah dengan tulus dan ikhlas. Jalannyo apo? Kenal dengan Allah Subhanahu. Baa caro kito kenal dengan Allah? "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal dengan Allah, aku, kata Allah, berarti nyo kenal. Siapa manganakan dirinyo, berarti nyo kenal dengan Allah. Kalau toh awak ndak pernah kenal dengan Allah, Allah tetap mengenal awak. Sia awak, sia Tuhan. Ah, tu nan ka dicari. Ah, ikolah nan disabuik ilmu tauhid. Iman, Islam, tauhid. Ah, yang kaampek, ma'rifat. A nan ma'rifat, pangana awak dalam basumbayang, dalam baibadah, sadang duduak ka duduak, jago lalok ka lalok, mangana kapado la ilaha. Baa nan mangana kapado Allah? Ah, tu nan disabuik kaji tauhid. Tauhid apo maknanyo? Mengesakan Allah. Jo pangana awak, taraso dalam paham awak, bahaso Allah itu ado, baa ado, laweh ndak batapi, gadang ndak baenggo, maliputi sagalo alam, wallahu muhitul lil alamin, maliputi sagalo alam. Baa sabana, ah, tu nan dikaji dengan paham dan tauhid, tu nan dibuek wirid. Iyo doh? Kito ansua-ansua mancari kaji. Mudah-mudahan ilmu nan kito tuntuik, paham nan kito cari, tauhid nan kito jalani, dapek di awak nan tigo tadi. Salamaik perbuatan awak, salamaik perkataan awak, salamaik hati awak. Sahinggo dalam baibadah, sempurna paham kito mangana kapado la ilaha. Ambo tawakal jo masin tasingguang ka dek Tuhan. Tuhan ka turun, sekian sajo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.